Mas 1 kiló hodún? 500. 500? Mas íne ki goríbo dé? Mas íne ki goré zani tui sinós né? Mas íne ki goré dé? Aññí tó nozaní. Fanít di zao, honá suri zaibo. Fanít diyéle tó hámaká mas dibe, kintu asúribo. Tui añáre íne ki hoiyós dé? Morembi. Há, hoó. Héi, giya ki? Tor beçaré dé, tor bóinoré, éçe bútore bicí ador haré gorós? Añár beçaré ador gorí dé. No, yían misá hotá bou. Tor zamairé ador goródde no. Tui fottí din duan kúlto zos dé éçe. Tor bóinoré tó añáre. Ó, tui yían sai táikkois dé niki? Añár motolob yían noó ya. Éilla noó, éilla noó. Tor sóbi thaníyum dé yala. No, añár mone hoilé 32 cán thanó goi sóbi. Tor izzot loiyóre duñriyum dé yala, tui keén goríbi? Sóbi duñrailé dulogói, añár izzot loi duñrailé. Toi tui yala no dehábi tóile. Dehábi né? Duñrailé dulogói, añí bou ma cúna no zai. Allar ki kosom tor mal. No dehábi tui? Ek thíkilla cúna giya yían dehás na. Ek thíkilla cúna siyol yían. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah gorí añí cúna no dehái. Toré enké buzá no farir. Ek thíkilla cúna siyol ekkán banai dé cúna yían deháite hoiyí dé. Buzí faijjó to bos furai giyé hotá. Ó, endilla beça sára táki ki faribi? Zonom bór éilla táki ki faribi, e singela? Bas, beça sára yían beci bála cúndor solir Allaye sa. Toi? Beçar moto tulle keén goríbi dé tui? Beça zodi gorom óile héne aníbo, 500 tiya di thañdar bata. Abbe ful gorí lagai di, abbe mari hol holai félai di. Tui bendilla borbad giyói dé ya? Há? Toré tó gom maiyafuwa buli tháissilam. Tui tó gom gorí háraf. Tóile beça índor bodoli tóile ham yían goríbi dé no? Ó, ham óiye toi gorgói, morgói abar. Tottú obbác asé. Ottó itor añí. Morgói abar, za. Assalamu alaikum warahmatullah. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Hála, keén asó eçé? Gom asó né? Zindigir mazé Amerikai bout kessú gorá forer. Yá hála, eçé ki ki gorá foredde? Zañço mara foijjé niki eçé? Edún duñra forer, edún duñra forer. Ki hála, tuñí kiyólla engorí duñror? Keén iye? Honokkán dokumentolla beci duñra forer, beci. Ze honokkán dokumentolla buli beci duñra forer hála. Toi bála na, duñriyóre loi félo na. Hosto gorá forer Amerikar mazé. Toi hála Amerikar mazé beci hosto niki? Tóile añára Amerika aitó saidde. Amerikar mazé zindigi tó nuaccó. Ki hála? Tuáñra giyó añára nuaccúm niki? Aibálla holla hóraf nogoijjó, aiccí de ítara holla íba báñgi. Na, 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 hála. Tuáñra giyó eçé moza háibálla. Añára yó aiccúm hámaka. Añára kiyólla eçé tákitam, añára yó zaiyum eçé. Ítar goi, hóraf ói zargói de zaga. Eén zaintam buli nuaitam. Hóraf ói giyé de no, holla mone hoilé báñgi zagói. Añára eén no zani de tolla añára aiccúm de, tuáñra tó yó zani faijjó. Añára aijjó no zani de, añára zaiyum hámaka eçé. Allah Allah gorí aiccí zehón, 5 bosór fare citizen. Ó accá, hála, 5 bosór baade citizen faiba. Toi hoçé zaiba goi? Zenne faile mottor aste gorí zaiyum goi, no tákiyum eçé ar. Ó hála, iín tó gom gorí hóraf hotá. Noká tákor, táko na eçé. Eçé ki manúic táke re? Eçé tóile manúic no táke niki? Eçé ki táke de? 13 bosór óiye de. Ma, cúdu 13 bosór? Toi ar gún hoçé giyé de bos? Aijjó gura gor fotó ar kual beci báiggoitta kual. Beci báiggoitta kual. Ami iye tóile, ami iye. Allah dile. Báiggo lotari fuitte bála. Furok goi. Mone hoilé no furok. Tó añí así. Tuáñra zeén bála tó aiyé Allah, eén bála milai. Mane? Bála faiyé né? Ami etóle. Ibar loi. Ene hakka faribi de boin. Bidecót zai no faribo de, gúri, gúri, gúri video gorí faribi.